Gydag app COVID-19 y Gwasanaeth Iechyd, gall cwsmeriaid gofnodi I mewn I lefydd gan ddefnyddio'r sganiwr QR. Mae'n ffordd syml a diogel I gofnodi lle mae pobl wedi bod. Bydd defnyddwyr yr app yn sganio poster QR y Gwasanaeth Iechyd wrth gyrraedd lleoliad. Yna bydd yr app yn anfon cyngor iechyd cyhoeddus atynt, os ydynt wedi dod I gysylltiad â'r coronavirus. Fydd y neges ddim yn rhoi enw'r lleoliad. I greu poster QR i'ch busnes chi, ewch I gov.uk/create-coronavirus-qr-poster. Mae'n hawdd a chyflym a gallwch greu faint fynnwch o posteri. Dylech osod y posteri mewn llefydd hawdd ei gweld, ger y drws neu mewn llefydd eraill cyfleus. Dylai'r busnesau sydd eisoes yn cadw cofnod o gwsmeriaid ar ddangos y posteri hyn hefyd. Er enghraifft, busnesau lletygarwch, twristiaeth a hamdden, gwasanaethau cysylltiad agos, awdurdodau lleol. Yng Nghymru, rhaid I fusnesau ar risg uchel ddal ati I gasglu manylion staff a chwsmeriaid gan gynnwys y rhai sy'n defnyddio'r app. Yn Lloegr, mae angen dull arall o gadw cofnod ar gyfer pobl sydd heb yr app. Diogeli ein gilydd. Gosodwch eich poster QR Gwasanaeth Iechyd lan I roi tawelwch meddwl i'ch staff a helpu'ch cwsmeriaid I ddiogelu eu gilydd.